Simpang 5 Kediri merupakan monumen Kediri yang bentuknya menyerupai L'Arc de Triomphe yang ada di Prancis. Simpang 5 berdiri megah di tengah-tengah persimpangan 5 Gumul Kediri yang menjadi tiang panjang pengembangan kawasan Simpang 5 Gumul. SLG menjadi kawasan kota baru di Kabupaten Kediri. Bedanya, monumen ini memiliki spirit berdirinya Kabupaten Kediri, sehingga monumen ini diposisikan tepat di tengah jalur 5 jalan arah Pare, Kediri, Losokaten, Pesantren, dan Menang. Monumen yang memiliki luas bangunan 804 meter persegi, ditumbuh 3 tangga 3 meter dari dasar pura dan tinggi 25 meter, sehingga kita berada di atap monumen dapat kita saksikan keseluruhan panorama Kediri di atas dan proyeksi pengembangan Kabupaten Kediri. Di sisi monumen Kediri terpahat relik-relik tentang sejarah Kediri, sehingga kesenian dan kebudayaan masih tercermin sampai sekarang. Angka luas dan tinggi monumen juga mencerminkan tanggal, bulan, dan tahun hari jadi Kabupaten Kediri, yaitu tanggal 25 Maret 804 Masehi. Monumen Kediri yang terletak di Simpang 5 Gumul ini merupakan ikon Kabupaten Kediri. Lokasi yang hanya berjarak kurang lebih 6 km atau dapat ditempuh dengan 10 menit dari kota Kediri atau 120 km atau sekitar 2,5 jam dari Bandara Juanda, Surabaya. Kawasan ini diproyeksikan menjadi kota baru dan pusat perdagangan Jawa Timur bagian barat atau Central Business District yang sudah mulai melengkapi diri dengan convention hall dan gedung serbaguna, bank daerah, terminal bus antar kota dan MPU, dan sarana rekreasi Mega Waterpark Gumul Paradise Island. Kawasan ini juga tak pernah sepi pengunjung di malam hari, dengan bersantai di area monumen ataupun menikmati kuliner tradisional yang berjualan di pedagang kaki lima yang berjejer di area Pasar Tugu. Pada hari Sabtu dan Minggu, tepatnya pada pagi hari, kawasan ini ramai oleh pengunjung dan yang berolahraga, jogging, trek, rekreasi bersama keluarga, dan juga menikmati ramainya pasar Sabtu Minggu atau Pasar Tugu. Perancangan ke depan, kawasan ini akan dilengkapi hotel, mal, pertokoan, pusat grosir, dan pusat produk-produk unggulan dan cenderamata. Sedangkan area monumen segera digunakan sebagai minimarket, gedung pertemuan, kafetaria, dan pusat informasi pariwisata dan perdagangan. Sebagai objek wisata Kabupaten Kediri yang saat ini masih dalam proses penyelesaian pembangunan, daya tarik yang diberikan antara lain desain arsitektur dirancang hampir menyerupai Arc de Triomphe di Prancis, namun lebih ditonjolkan ke seni budaya Kabupaten Kediri. Diorama tentang sejarah Kediri di dalam gedung. Yang ketiga yaitu tinggi monumen setinggi 28 meter dan memiliki 8 lantai. Yang keempat, 3 jalan terowongan bawah tanah untuk menuju ke monumen. Yang kelima, posisi tepat di tengah Simpang 5 dan di pusat perdagangan Kabupaten Kediri. Yang keenam, wisatawan dapat mencapai anjungan untuk melihat keindahan Kediri dari atas monumen. Yang ketujuh, pelayanan pusat informasi pariwisata dan potensi Kabupaten Kediri. Dan yang terakhir, disediakan minimarket, kafetaria, dan toko beragam souvenir khas Kediri.